Ubesaziwa ngokuvakalisa inzingo ezichaphazela ababesakuba ngamagqala omzabalazo wenkululeko yeli lizwe. Umfi uMaphatsoe ubethe gqolo uqaqambisa inhlalo esebugqwayibeni yabo babesakuzabalazela inkululeko. Wafumana uqeqesho kumkhonto wesizwe we-ANC ngexesha lengcinezelo. Emva kokuBhacela eUganda, waqeqeshwa eAngola naseSoviet Union yamakomanisi. Umfi uKebby Maphatsoe obengumongameli wombutho wamagqala omkhonto wesizwe osele ubhangisiwe, waxelenga njengosekela mphathiswa omkhosi namagqala omzabalazo phakathi ko-2014 no-2019 ngaphansi kolawulo lukamongameli Zuma. As president of iMKMVA, he dedicated his life to the well-being of the members of umkhonto wesizwe, Military Veterans Association, and all ex-MK combatants. Waqala kumbutho abafundi iCOSAS kunye neSoweto Youth Congress ngaphambi kokuba ngumongameli weMKMVA ngo-2007. We have lost one of our own. We have lost one of the combatants of umkhonto wesizwe. But here in Parliament, he knew where the center was. Ubelikhubalo ekusekweni kwesebe elijongene namagqala omzabalazo wenkululeko ngaphakathi kwisebe lezokhuselo. Ukonyulwa kwakhe njengomongameli weMKMVA kwakhokhelela ekumanyweni kwemibutho yamagqala omzabalazo. Umfi uMaphatsoe wayelilungu lepalamente le-ANC ngo-2014. Unobangela wokusweleka kwakhe awukaqangazwa.